فیستیڤاڵەکان بەردەوامن و پێشانگاکان بەردەوامن، ئەمجارە فیستیڤاڵی شێوەکاری عەفرین لە ئەسنی ئەڵمانیا بەڕێوە دەچێت. جا ئەم فستیڤاڵە با بزانین چۆن ڕێکخراوە، کێن ئەوانەی ڕێکیان خستووە؟ لە فستیڤاڵەکە بێگومان ئەبێ کەسێکی با بڵێین بەشدار لە فستیڤاڵەکەمان لەگەڵ بێ بۆی بزانین ئەم فستیڤاڵە ئامانج لێی چییە؟ ئیسماعیل دەروێش گوتەبێژی فستیڤاڵی شێوەکاری عەفرین لە ئەڵمانیاوە لە ڕێگەی سکایپەوە لەگەڵمانە. ئەم کاتەت باش کاک ئیسماعیل، ماندوو نەبن، دەستان خۆش بێت. باسی فستیڤاڵەکەمان بۆ بکەن، ئامانجتان لە فستیڤاڵەکە چییە؟ دواتر پرسیاری دیکەشت لێ ئەکەین. ڕۆژ باش بوو تە و ژ بۆ تەماشەڤان و شوپێنەرێن کەناڵا کوردستان 24 هەروەها کەناڵا پرۆگراما و بەیانی باش. ئارمانجی فستیفالەکەی دەست پێ کرد ژ بوو ژ دو ئارمانجان، یەکەم ئارمانج ئەوە کۆ مەدید دوارێ شێوەکاری دا، هونەرا شێوەکاری دا هەنەک هونەرا شێوەکاری د د ناو کوردان دا هەنەکی ل پاشگوه خستیە، ژ بەر وێ ژی مەدی وەک ئەرکەکە کو ئەم بکاربن هەنەکی ئەڤ ئەڤ هونەرا جوان د ناو کوردا دا هەنەکی لە پێش خن. گەلەک پێشەنگەهێن شێوەکاری چێدبن لێ چالاکیاکە وسا بەرفرەه ku bikaribe şêwekarên nifşên nû û nifşên keve bigihîne hevdu tune bû. Ji ber wê jî me dît ev çalakî wê em ê karibin di riya vê festîvalê re hinekî şêwekarên nifşên kevin û nifşên nû bigihîn hevdu ji bo ku şêwekariya şêwekarî ya jî hunera şêwekariyê di nav civaka kurdî de hinekî li pêş keve. A duwem jî me ji bo navê Efrînê hilbijart ji ber ku navê Efrînê jî Wek herêmek Kurdistanî çi bajarê Efrînê çi jî gunda bajar û bajarokên wê ê bi ser wê de hat ê pê de girêdayî ev demeke dirêj e di rewşên xerab re derbas dibe. Gelek kiryanên xerab li wê herêmê bi li dijî wî xelkê wir pêk tê. Me dî wek erkeke ew jî wek erkek netewî ku em navê festîvalê bikin Efrîn ji bo ku navê Efrîn ya jî herêma Efrînê her bimîne Kurdistanî û em li dijî ew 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 hewldanên guhartinên demografî ku li wir çêdibe ji کاک ئیسماعیل دەمەوێت بپرسم ئەو سەدەمان me navê Efrînê هونەرمەندانەی کە بەشداریان لەم فیستیڤاڵە کردووە تەنیا کوردن یاخود هونەرمەندی دەرەوەی کوردستانیشی تێدایە نەتەوەی دیکە؟ ببورە دەنگ. ئەو هونەرمەندانەی کە لەم فیستیڤاڵە بەشداریان کردووە سەرجەمیان کوردن یاخود نەتەوەی جیاوازیشی تێدایە جگە لە کورد؟ ببورە ببورە مامۆستا دەتوانی ئەوەی پرسی دووبارە بکی؟ کاک ئیسماعیل باس لەو هونەرمەندانە دەکەم کە لە فیستیڤاڵەکە بەشدارن ئەمانە کوردن هەمویان یاخود هونەرمەندی تێدایە لە نەتەوەی جیاواز بێت؟ ئەv فستیفالê du çalakiyên di warê hunera şêwekarî de pê tê. Yek wek wek musabeqa yanî di riya onlinê re beşdarî vê festîfalê bibin. Zêdetir ji 156 şêwekar beşdarê bûn, ji gelek netewan tê de beşdar in, ji gelek welatan, ji gelek zimanan tê de beşdar in bi rastî. Û roja roja ahenga bi dawîbûna vê festîvalê jî her her wiha pêşengehek şêwekarî lê lê tê lê darxistin. Ew jî zêdetir ji şêş şêwekarî tê de beşdar in ji gelek welatan wek Almanya, wek Brîtanya, wek Ukrayna û her wiha her çar parçeyê Kurdistan, Tirkiye, Swêd welat gelek in bi rastî zêdetir ji 15 welatan tê de beşdar in. Ev tê wê wetayê ku ne tenê girêdaye bi Kurdan ya jî bi şêwekarên Kurd, lê belê girêdaye wek navdewletî jî tê naskirin ji ber ku zêdetir ji welatan tê de beşdar dibûn di çi di riya onlaynê re çi jî di roja 4 11 de wê beşdarî pêşengeha şêwekarî bibin. زۆر باشە کاک ئیسماعیل تا چەندە ئێوەی هونەرمەند و شێوەکاری کورد کە بەشداریتان کردووە لەم فستیڤاڵە هەوڵی ئەوەتان داوە کە باسی دۆزی کورد بکەن لە ئەو تابلۆیانەی کە کێشاوتانە لە ئەو بەشداری بوونتان بە شێوەکاری لە ناو ئەو فستیڤاڵە؟ Bi rastî ew tabloyên tabloyên ku di riya onlinê re hatine ji aliyên şêwekarên Kurd çi ji Rojava, çi ji Başûr, çi ji Bakur, çi jî ji Rojhilat gelek tablo êşeg û azarên Kurdan tê de diyar dikin. Siruşta Kurdan tê de diyar dike, ew ew kiryarên xerab li dijî li dijî miletê Kurd diyar dike, lê her wiha gelek tabloyên ji netewên du jî hatine, ew jî li gorî wekû nimûne ji alî Efxanistanê tabloyên ji bo me hatine, bi rastî ew jî êşega we welatî çi di warê mafê jinê de, çi di warê. ئەو ئەو کریارên خەراب لە ئالی گروپێن وی ئالی ژی دژی وی ملەتی تێ ئەو ژی تێدا هاتیە دیار کرن یانی هەر ژبەر ژبەر کو ئەڤ مژار ژ بو بەشداربوونا ڤێ فستیڤالێ مژار ڤەکری بوو هەر شێوەکارەک ئازاد بوو کو کو نێرîna خwe یا ژی ڕامانên خwe di تابلۆیا خwe de دیار بکە و ژ بو me برێکە. باشە کاک ئیسماعیل بەنیازن ئێوە جگە لە ئێسن بگوازنەوە ئەم فیستیڤاڵە لە ساڵانی داهاتوو بۆ وڵاتی دیکە بۆ شاری دیکە؟ بێگومان ئەو ساڵ بەری سێ هەیڤان چار هەیڤان دەست پێ کرد li bajarê Êsin li Almanya wê li darkevê. Em ê hewl bidin pêşverojê de li Kurdistan çêbikin, li welatên din çêbikin û em her dilxweş dibin û kêfxweş dibin dema ku rojekê Efrîn azad bibe û em karibin ev festîvalê li herêma Efrînê li darxin. زۆر باشە کاک ئیسماعیل چەند ڕۆژ بەردەوام ئەبێت فستیڤاڵەکە؟ وەکو ئاهەنگی بداوبنی فستیفال ئەو ساڵ رۆژەکی بەردەوام دکە، di wê rojê de gelek çalakî di hundirî wê ahenga ahengê li dar dikevin, yanî wekû vîdeoyên dokumenter ên di çi di warê şêwekariya şêwekarî bi giştî çi jî di warê şêwekarî di di nav kurdan de bi taybet û her wiha li ser festîfala Efrînê tê amadekirin. Pêşengehek şêwekarî heye, grûpên hunerî hene, hunerê kulturî ya jî folklorê Efrîn û Kobanî tê de hene. Mebest jê ew e ku ev festîval çalakî zêde bin û gelekî zengîn bê di wê rojê de. باشە کاک ئیسماعیل ئاستی هونەرمەندانی شێوەکار هونەرمەندە کوردەکان چۆنە؟ ئایا ئەوان ئەو شێوەکارانەی کە ئەوروپین بە تایبەت کە تۆ لە ئەڵمانیای ئەو شێوەکارانەی کە ئەڵمانیای ئاستی هونەرمەندانی کوردستان چۆن دەبینن؟ ببورە مامۆستا دوبارە دەنگ دەنگی من کێشەی هەیە بەردەوام. دوبارە بکی کاک ئیسماعیل دەڵێم ئاستی هونەرمەندانی کورد چۆن هەڵدەسەنگێندرێ، چۆن دەیبینن بە تایبەت لە لایەن هونەرمەندە ئەوروپییەکانەوە، شێوەکارە ئەوروپییەکانەوە کە ئەمانیش وەکو ئاماژەت پێدا لە بەشێکی فیستیڤاڵەکە بەشدارن؟ ئەز دخوازم ڤێ پێ ئاماژە بکم بە ڕاستی ژی بەری یەک بەری بەری شەش هەفت هەیڤان دەما کو وەکو هزر ماموستا مستەفا زێدان ئەز دخوازم ڤێ بێژم هزر لە ئەv فستیفالێ کر و تێکەلیل مە گەل مە کر مە تێکەلیل گەل هونەرمەندنی شێوەکاری کورد کر. Navên mezin in di di ne li tenê li ser asta Kurdan ne ser asta Rojhilatê Navîn lê belê ser asta navdewletî jî gelek mamoste ne di di pêşengehên di bibûre di zaningehên cîhanê de. Astên şêwekarên Kurd bi rastî astek bilind e di nav şêwekarên dinyayê de, şêwekarên naskirî ne li vir li Almanya bi dehan şêwekarên ku ku beşdarî her çalakiyên li li ji aliyên kultûr ya ji aliyên dezgehên almanî tê lidarxistin. Mebest yanî dixwazim vê bibêjim em bi ev şêwe ev şêwekarên kurd bi rastî jî serbilind in ku ku karibûn bigin asteke bilind di nav roj di nav şêwekarên roj di ciyanê de ya jî cîhanê de bibûre. بەڵێ ئێمە سپاس دەکەین ئیسماعیل دەروێش گوتەبێژی فستیڤاڵی شێوەکاری عەفرین. لە ئەڵمانیاوە کە لەگەڵمان بەشدار بوون دەستان خۆش بێت هەر سەرکەوتوو بن. زۆر سوپاس کاک ئیسماعیل.